Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Video kali ini aku mau masak-masak. Dan untuk video tentang review kitchen set aku itu bakalan aku upload setelah video ini. Soalnya masih sementara pengeditan. Dan gak perlu lama-lama, ayo kita langsung ke video masak-masaknya. Selamat menonton. Pertama-tama di sini aku mau cuci beras dulu. Jadi ini adalah hal yang pertama aku lakuin kalau masak. Jadi harus masak nasi dulu karena biasanya aku kelupaan masakannya udah jadi belum masak nasi. Hihi. Nah, sekarang di sini aku mau siapin bahan dulu. Ini aku lagi kupas bawang putih karena pengen buat sup ayam. Buat sup ayam biasanya aku cuman pakai bawang putih. Dan untuk isian supnya di sini aku mau pakai wortel sama buncis. Ini aku mau kupas-kupasin dulu. Untuk tambahan sup, di sini aku juga pakai tahu. Soalnya Maleka suka banget makan tahu, jadi aku tambahin juga di dalam sup. Tambahan bumbu untuk sup, biasanya ini aku pakai batang daun tapi yang putihnya doang. Jadi nanti aku bakalan tumis ini sama bawang putih. Kan ini untuk batang daun yang hijaunya nanti aku taburin setelah supnya hampir mateng. Dan untuk halusin bawang putihnya di sini aku pakai alat geprek kayak gini. Nah, tinggal digeprek aja, bawang putihnya udah halus. Nah, ini masih ada ayam sisa, itu juga masih ada hati ayamnya. Ini nanti bakalan aku masukin juga ke dalam sup. Dan ini
dia bahannya. Di sini aku pakai buncis, tahu, wortel, kemudian ada ayam sama hati ayam. Untuk bumbunya yang aku tumis ada bawang putih sama batang daun. Oke, sekarang kita mulai numis bumbu-bumbunya. Di sini aku masukin dulu minyak dikit aja. Sekarang di sini aku tumis dulu batang daunnya. Nanti kalau udah keluar wanginya dan udah lagi juga, baru masukin bawang putih. Nah, baru masukin bawang putih. Makan lengket tuh, jadi di sini aku tambahin air dikit. Oke, sekarang di sini aku masukin ayamnya, tapi hati ayamnya ntar aja, soalnya hati ayam itu cepat mateng. Nah, kalau udah mendidih kayak gini, sekarang masukin wortelnya. Ini tuh versi aku ya, jadi sesuai selera aja kalian mau tambahin bahan apa. Nah, setelah itu baru masukkan hati ayamnya. Dan setelah beberapa menit baru masukkan tahunya. Di sini aku mau bumbuin dulu, di sini aku kasih garam. Kemudian kasih kaldu bubuk dikit. Selanjutnya lada atau merica. Dan terakhir aku kasih gula. Yang paling penting di sini aku kasih minyak wijen biar wangi. Nah, kalau semuanya udah hampir mateng, lanjut masukin buncis paling terakhir ya. Soalnya cepet mateng. Dan terakhir di sini aku tambahin batang daun yang hijaunya. Nah, udah hampir selesai. Tuh, seger banget kan? Tuh. Jangan lupa tambahin bawang goreng, guys. Oke, sekarang kita lanjut. Ini ada tahu sisa kemarin aku buat tahu isi dan masih ada isiannya juga. Jadi aku mau buat dulu yang ini. Untuk bumbu basahnya di sini aku cuman pakai tepung terigu 3 sendok makan. Kemudian aku tambahin tepung beras 1 sendok makan. Lalu di sini aku kasih garam dikit aja. Terakhir kasih lada. Kayak gini konsistensinya, tuh nggak terlalu cair juga nggak terlalu kental. Jadi ini itu ada isian sisa tahu isi kemarin, itu bahannya cuma pakai wortel sama buncis. Dan untuk semua resep yang aku buat hari ini nanti aku bakalan tulis di description box. Jadi kalian bisa langsung cek nanti di description box. Oke? Nah, sekarang kita tepungin lalu goreng. Masakan selanjutnya yang bakalan aku buat ini ada ayam, ini pengen aku tumis aja.
Sebenarnya di sini aku belum tahu mau buat apa, tapi ya kita coba aja. Mungkin aku bakalan tumis pedas aja kali ya. Ini dia tadi tomat sama cabe, semuanya aku blender ya. Ini dia bahan-bahannya. Di sini aku pakai ayam, kemudian ada tadi cabai yang aku blender, kemudian ada bawang putih, bawang merah, cabai rawit yang gak aku potong, daun salam, saus tiram, sama kecap. Sebelum goreng ayam, di sini aku taburin tepung dulu, takutnya nanti kecipratan gitu minyaknya. Untuk bagian ayamnya di sini aku cuman pakai paha ayam sama sayap ayam. Ini ayamnya aku goreng dulu ya, tapi nggak terlalu garing banget, jadi sampai kekuningan aja, kemudian langsung angkat. Nah, ini dia ayamnya udah digoreng. Sekarang di sini aku mau tumis dulu bumbu-bumbunya. Ini aku masukin dulu daun salam, kemudian masukkan bawang merah sama bawang putih. Setelah bawang merah dan bawang putihnya udah layu, masukkan cabai yang udah di blender tadi. Cabai yang masih menempel di blender, di situ aku tambahkan air biar cabainya semua kepake, nggak ada yang kebuang. Di sini aku mau bumbuin dulu, aku pakai garam, kemudian kasih gula dikit, dan di sini aku tambahkan saus tiram. Nah, selesai. Sekarang tambahin taburan bawang goreng biar lebih harum. Nah, ini dia semua masakan yang aku buat tadi. Itu ada sup ayam, kemudian ada ayam tumis pedas, sama tahu isi. Kalau kalian mau lihat resep-resepnya, kalian bisa langsung cek nanti di description box. Sekarang waktunya Maleka makan. Itu ada isian tahu, wortel, buncis, sama hati ayam. Aku mau sedikit cerita tentang cara aku biar Malaika doyan makan. Aku nggak katakan kalau ini tips atau ini cara yang benar, tapi aku cuman kepengen cerita pengalaman aku. Jadi Malaika itu juga sama kayak yang lainnya, kalau makan kadang gak mau makan juga. Tapi sebisa mungkin aku selalu sodorin dia makanan, itu sesuai jam makannya dia. Biasanya saat aku bangun subuh itu aku kasih dia susu dulu, itu wajib. Setelah itu biasanya dia lanjut tidur. Nah, dia kan biasanya bangun kadang jam 8, kadang juga jam 9 pagi. Setelah aku mandiin dan makanannya udah ready, baru aku kasih dia makan. Jadi ada beberapa jam untuk kosongkan perutnya. Dan kalau kayak gitu pasti dia lahap banget makannya. Tapi seumpamanya jam segitu aku belum masak, biasanya aku kasih cemilan. Cuman gak banyak ya, sekedar isi perut aja.
Nanti setelah ready makanannya baru aku kasih makanan berat. Intinya dia harus ada jeda beberapa jam baru aku kasih makanan berat. Itu ya yang selalu nanyain cara aku biar Malaika doyan makan. So, kalian caranya gimana? Kalian bisa share pengalaman kalian di komentar bawah. Nah, setelah kami semua selesai makan, di sini aku cuci piring dulu soalnya piringnya udah menumpuk banget. Nah, segitu dulu videonya. Semoga kalian suka dan semoga video ini bermanfaat. Kalau misalkan kalian ada pertanyaan, kalian bisa langsung tinggalkan komen di bawah, nanti sebisa mungkin aku akan balas. Oke, terima kasih udah menonton dan sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah!